Va a ser una raya. No te hagas tan atrás. Pero recórrete para adelante. Ah, ok. Está brincar ahí. No se ve. Una raya. ¿Qué? Un rojo. No lo veo. Sí, me engañaste. No, yo no la veo. Oh, ya la vi, ya la pude ver. Sí, está bien grande. Sácala más. Sí se ve. Está bien pegada.
bien grande. Ahora libérala. Cuidado que esa sí te atraviesa la bota. Ahí se fue, rayo no. Vamos. Sí, pesado. Con el hilo no la podía jalar porque fue también. Pero ya que la puse a la colita. Ahí vamos.